Jesus. You are worthy, you are worthy. We honor you, we worship you. We thank you, oh God. Hallelujah. 'Cause there is no one else. There is no one else. There is no one else. There is no one else beside you, oh God, that would love us like you do. Hallelujah. E sega tale ni dua na loloma e uasiviti kemuni, ni o ni soli kemuni Turaga mo ni mai mate ena vuku i keimami. Hallelujah, hallelujah. Soqosoqo lotu, I believe we can do better. We can do better in lifting our praises this morning. We can do better in giving him thanks this morning. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka ni siga edaidai, na neimami Kalou, na neimami nuinui, na neimami vu ni qaqa, na vu ni neimami ka kece ga. It's you alone, it's you alone, and it's you alone. Keimami ni sega ni rawa vakadua ni cakitaka se vunitaka vakadua neimami bula. E vu mai vei kemuni na neimami nuinui, neimami rawa ka, na ivurevure ni iyau, na ivurevure ni kaukauwa, na veimaroroi, na vu ni neimami bula. You are worthy, oh God, this morning. It's not by might, it's not by power, oh God, but it's your spirit, oh Lord, that we can feel you are here with us, oh God. We can feel you are moving in our midst. We can feel you are right here, oh God. Bless us, oh Lord, indeed. Bless us, oh Lord, indeed. Vakalougatataka neimami soli ka ena mataka nikua. Ira nomuni vada, ira nomuni tamata, na nomuni lumuti, na veimatavuvale, na cauravou, na goneyalewa. Kauta mai vei kemuni Turaga na ikatini, e nomuni ga, e dodonu ga me nomuni. Na imadrali ni vakavinavinaka, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi tiko kina neimami bula vakayadudua. Vinaka vakalevu na tatadra, na veivakanananu e tiko, na tagi dula e matamuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na veikatuba taucoko sara. Mo ni vakarokorokotaka ga kina na nomuni dolava tiko vei keimami na draki vakalomalagi ena mataka nikua neimami Kalou. Mo ni rokovi, mo ni laveti, e ke vosa vinakataki na yacamuni ena mataka nikua. Ni vakalougatataka neimami soli ka ena mataka ni siga edaidai. Rokovi, laveti tiko ga kina na yacamuni. Jisu na yaca talei dina e duadua ga. Amen, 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 amen. Emeni. Tauri sara tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Dua tale tiko na sere mai vei ratou na matasere. Na yakavi vinaka nikua, tu cake mada ga, vuki vei koya e yasamu. Lululu vei koya, dua kemudrau sega ni lako vata mai. Vosa vakalougatataki koya ena yakavi vinaka nikua. Oh, hallelujah. It's raining, it's raining, it's raining all around me. I can feel it. Hallelujah. It's the latter rain. Right on Jesus. Yes, Lord. Until we wait, until we nikua. Da vakavinavinakataka tiko na loloma levu ni Kalou. O rawa kina vei keda meda kune rawa ena nona vale ena yakavi vinaka nikua. Dua tale mada na noda vakasausau. Da vakasausautaka na noda Kalou, da vakasausautaka na Turaga na Yalo Tabu e tiko vata kei keda. Da vakasausau, vakasausau tiko, vakasausau tiko na mata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na nona dau vinaka tiko ga kina noda bula ena veigauna kece. Au taura na gauna vinaka oqo ena vukuna na italatala qase, na italatala qase ni New Hope Worldwide, talatala Inoke. Meu duri, meu veikidavaki vei keda ena yakavi vinaka nikua. Taumada au kidavaka tiko na Turaga na Yalo Tabu tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Lako voli mai vata kei keda na loma ni macawa. Tiko mai vata kei ratou mai Mill Valley, tiko vata kei keitou mai San Jose. Tiko vata kei ratou na siro sobu mai Richmond. Tiko vata kei ratou na lako mai San Mateo. Da vakavinavinakataka na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Na Kalou e dau tiko na kedra maliwa o ira na nona tamata ena yakavi vinaka nikua. Kidavaka tiko na noda italatala qase ena yakavi vinaka nikua. Talatala Inoke, bulabula vinaka tiko o koya, bulabula vinaka tiko na nona matavuvale. Bulabula vinaka tiko o Radini talatala, sigi tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Bulabula vinaka tiko o ratou na gone. Da vakasausautaka. Qo na isolisoli ni Kalou ki na soqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Da vakacerecerei kina na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Da vakasausautaki iratou mada na matasere ena yakavi vinaka nikua. Brother Simi vata kei Brother Dua, o ratou na marama, o ratou na turaga tiko ena yakavi vinaka nikua. Veiqaravi tiko ena vale ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki ira kece na marama tiko na loma ni valenilotu ena yakavi vinaka nikua. Keda mada na turaga, da vakasausautaki ira. Tiko rawa vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Ra bulabula vinaka. O Reci Nau dabe tiko li qo, bulabula vinaka o koya ena yakavi vinaka nikua. Da rokova, da vakacerecerei tiko kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki ira na turaga. Turaga qaqa ni Kalou, tiko ena vale ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Bulabula vinaka tiko ira ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki ira tale ga na lalai, ira na Sunday school, ira na luveda, na isolisoli mai vua na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vica na vulagi tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Au rai tiko yani qo, raici Brother Rafa. Dabe tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Keimami kidavaki iko Brother Rafa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu digitaka mo tiko vata kei keimami ena vale ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Neimami masu, soqosoqo lotu New Hope, na Kalou ena veisotavi ki na nomu bula ena yakavi vinaka nikua. Ni ko na biubiu ena yakavi nikua, e dua na ka na vakayacora na Kalou ki na nomu bula. Na vakayaco veisau tale ki na nomu bula ena loma ni macawa oqo. Au kidavaki rau tale ga na veiwatini dabe tiko ena yakavi vinaka nikua, Brother Roni, nona lewe ni vale ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Raici ira dede da qai veiraici tu, era bulabula vinaka. Veimaroroi tiko mai na Kalou. Keimami kidavaki kemudrau vakaveiwatini na yakavi vinaka nikua na soqosoqo lotu New Hope. Keirau, keimami taleitaka sara vakalevu na nomuni tiko na yakavi vinaka nikua. Dua na ka na neimami marau ni keimami rai yani, ni drau dabe tiko na yakavi vinaka nikua. Neimami masu, na Kalou ena sega ni vakaweleweletaka na nomudrau tiko na yakavi vinaka nikua. O koya ena cakava e dua na ka vou e yalomudrau, ena vakasotavi kemudrau. Neimami masu na soqosoqo lotu New Hope, na Kalou ena vakayaco ka ki na nomudrau bula. Ni oti na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua ena mata ni Kalou, na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakasausautaki koya mada ga dabe tiko e yasamu. Tukuna vei koya, yalolulu vei koya, tukuna vei koya, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na lako mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na tiko ena vale ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Na Kalou ena sotavi iko. Lululu vei koya, tukuna vei koya, na Kalou ena sotavi iko na wekaqu. Na Kalou ena sotavi iko. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noda yaco mai valelevu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalodina tiko na vakacacabo tiko mai vale. Vinaka vakalevu na yalodina tiko na masu. Vinaka vakalevu na yalodina tiko na wili Vola Tabu. Na sasaga tiko na mata ni Kalou. Dau veisiga tabu vaqo qai laurai ga ratou e liu. Koya sega ni dau laurai, koya raica o Jisu. Tukuna o koya, dou lako nomudou tikina vuni, dou sogota. Koya raica tiko mo koya mai lomalagi. Na kacabote ni noda soqoni na veisiga tabu, baleta tiko na nodaru tikina vuni mai vale. Ko qo qai kena ivakaraitaki ga na Siga Tabu. Au duri gona ena yakavi vinaka nikua, vukuna na noda italatala qase. Mo vakavinavinakataki iko, o iko na marama yalodina, vinaka vakalevu na masu. O iko na turaga yalodina, vinaka vakalevu na kukube matua. O iko na yada ni Kalou, vinaka vakalevu na yalodina tiko na mata ni Kalou. Na Kalou na sega ni vakaweleweletaka. Na Kalou ena sega ni cakava kina e dua na ka, o koya ena vakayaco ka ki na nomu bula. kei na nomu matavuvale, kei na keda maliwa na soqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua, au taura sara tiko na gauna oqo, kacivaka cake tiko vei na noda italatala qase me na mai kacivaka tiko vei keda na vo ni veika e tu vei keda, meda na kila vata ena loma ni macawa oqo. Amen. Na veika ga me na kacivaki vei keda, sega ni levu. Matai na ni oti ga oqo, eda na soli tiko kina me baleta na noda building fund. Amen. Amen. Praise the Lord. Au vakabauta ni da sa vavarau tu mai kina. Amen. Praise the Lord. Qo na qaravi Kalou. Praise the Lord. Qo na qaravi Jiova. Amen. Ena 151 na lewe ni lotu. Praise the Lord, e? Kena ikuri, na noda conference na National Fijian Fellowship ena vakayacori tiko na vula mai qo, na vula o July, na ika14, ka15, ka 16, vakayacori mai Sacramento. Amen. Vakaraubuka ga na welcoming service kei na devotion kei na vuli ena Siga Vakarauwai, ka vaka kina na bose, yabaki, lotu ena kena yakavi kei na lotu ena Siga Tabu, ena vakayacori tiko mai Sacramento, e? Eda sa sureti taucoko sara ga kina. Emeni. Da masulaka tale ga, e? Bibi meda masulaka. Masumasu ni Vakaraubuka, ni vakavinavinakataki tiko na masu ni Vakaraubuka, da tomana tiko na masu ni Vakaraubuka ena macawa mai oqo. Na nodratou soli na men's ena karua ni siga ni vula mai oqo, e? Amen. Tou sa sureti kina na WM kei na youth. Ratou na men's ratou ya 50 na dola. Amen. Amen. Hallelujah. Kerei kina veitokoni mai vei kemuni. Na General Council tale ga ni Assemblies of God America ena vakayacori tiko na, it's a biannual, so ena ikavitu kei na ika11 ni Okosita mai Anaheim, e. Ni o lako ga na kena website ni General Council ni Assemblies of God, sa tu kina. Ke o via register-taki iko, register-taki iko. Amen. Au sa register oti. Praise the Lord. Ratou arrange saka tale ga na hotel meda lai vakaicili kina. Ke o via gole, praise the Lord, gauna vinaka vei keda vakayadudua. Amen. Tiko vata kei keda o Sister Clara. O koya sa lotu na macawa sa oti, baleta ni a Father's Day. Au na sureti koya me na gole cake mai. Gole cake mai, mai vakabula vei keda, tukuni yalo, wasea na ka e via wasea. Amen. Amen. Gole cake mai Sister Clara, vakalougatataki keda kina na Turaga. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Au via vakabula tale vei kemuni na isoqosoqo lotu na New Hope. Vakavinavinakataka ni kacivi au na turaga na italatala qase meu mai tukuni yalo se mai vakabula tale vei kemuni. Vinaka. Au a tiko i ke na yabaki sa oti, au gole yani i Viti na vula o Diseba. Na ka na Vakaibalebale 3:5, 6. Vakarogotaka vei Jiova nomu sala kece ga, ena qai vakadonutaka nomu ilakolako ko koya. Au vakavinavinakataka na Kalou. Ena yabaki ni bula au sa yacova, na kaukauwa solia vei au na nona dau rogoca noqu masu, vakayacora noqu kerekere. Au sa baci tu na yabaki qo, ratou sa tarogi au na gone, mami, vakacava o iko? Via gade tale Amerika? Io, via gade. Ia saumi tale nomu ivodovodo mo lako. Au vakavinavinakataka na nodratou bula na gone, ni ratou yalo rawarawa meu gade lesu tale mai Amerika. Na yabaki sa oti noqu lako mai, au sa mai raica na toso. Ia na yabaki qo, noqu lako mai au sa raica sa dua tale na ivakatagedegede i cake ni toso ni bula vakayalo na qaravi Kalou ena New Hope. Noqu tiko mai Viti na gauna au lako kina, au rawa ni kaya na yakavi nikua au sega ni guilecavi kemuni vakayadudua ni cavuti na yacamuni vakayadudua vua na Kalou, au dau masulaki kemuni. Au vakavinavinakataka na Turaga na toso sa yaco tiko e New Hope ena gauna oqo. Au laveta kina na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Na nomuni yalodina, na nomuni qarava na itavi, na noqu sa vakarau lako mai. Sa rau qiri yani o Sister Tauri kei Sister Nani me baleta na ika meu kauta mai kei na sote, nomuni sote na Turaga. Au sa me vakalalataki na noqu kato me tau mai kina na nomuni sote na Turaga. Au sa lako mai na airport, Ratou sa tu kina na tou na vuvale nei Sister Nani. Sa vakalalataki tu mai na noqu carry on. Au sa vaqo, e tukuni vei au ni 15 na sote. Ia ni sa yaco mai na airport, a mai tukuni vei au tu e 23 na sote. Au vaqo, oh, praise the Lord. Sa donu, sa lala tu mai qo noqu kato. Au sega tale ni qai tawana mai dua na ka na noqu isulu. Au sa tawana tani tiko mai na noqu isulu sa vakalalataki tiko mai na kato vaqo. Sa 23. Okay, sa donu. Sa tovolei mada. Tawa mai, rauta vakavinaka. Ia sa lai caka oti mai na kati ni ika, na noqu iyaya sa lai vakarautaki oti. Oti au lako mai, kau voli mai na carry on. Sega ni vakarautaki na noqu carry on. Au sa lako mai sa qai, sa usa mai tu, ai, e sega ni vakarautaki noqu carry on. Sa qai, tou lesu tale, tou lesu tale mada vei ira na check. Sa qai lai lesu tale, me lai vakarautaki na noqu carry on. Baleta na yabaki sa oti, e veimama tale, ni a sa sinai mai na noqu carry on. Qai lai veimama tale na airport, me sa talatani eso, me veirauti ga, e rairai 7 beka ga na kg mai Viti na carry on. Au sa vaqo. Qai kau lesu tale, kau lesu tale me lai varau. A lai varau mada ga, a ratou sega tale ni varautaka, e biu ga mai na tag, biu na noqu carry on ka lesu lako. Au vaqo, praise the Lord. Na vakalevu Turaga. A tu qo na nodra sote na tamata ni Kalou mai New Hope. Au laveta kina na Kalou na yakavi ni siga edaidai. Me nona ga kina lagilagi kei na vakarokoroko. Amen. Vinaka, vinaka. Praise the Lord. Praise the Lord. Emeni. Na Siga Tabu sa oti na Siga Tabu ni Tama, e? Father's Sunday, au vinakata meu vakavinavinaka tale vakarua vei ira na mothers. From the fathers to the mothers. Kina vei ira na, vei kemuni kece sara ga na veivuke, au rawa ni kaya e guiguilecavi dredre vei keimami. It was a memorable one, e? Sa levu mai na Siga Tabu ni Tama, sa levu mai na Siga Tabu ni Tama, ia. Koya sa duatani sara ga, e? Vakabauta ni da taleitaka na lotu, da taleitaka tale ga na ka era vakarautaka na mothers, vakakina na kakana, vakakina na sote. Keimami rairai totoka sara ga kina. Keimami rairai cauravou tale kina. Amen. Na vakalevu sara na nomuni dodoliga kei na nomuni vakaitavi. Na noqu masu, neimami masu mo ni na kune kalougata tu ga ena mata ni Turaga. Amen. Vei kemuni na vakarorogo mai, na vakarau laga qo e dua na special number. Ka na vagolea yani vei kemuni na vakarorogo taucoko sara mai. Io. Neimami masu na sere qo mo ni na vakalougatataki kina, tiko kina na qa ni sere, me vosa kina vei kemuni na Kalou, ka vaka kina mo ni vakalougatataki tale ga kina. Vakauasivi na sere oqo me laveti kina na Turaga, vei kemuni tiko qo. Vagolei tale ga vei kemuni na sere oqo. Amen. Vakarorogo. And I hope you will be blessed with a special number from the praise and worship. Na vakasausautaka iratou mada ga na praise and worship. Amen. Dua na vakasausau levu, vakasau lailai vei keda. Hallelujah. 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 Amen. Tou rairai totoka tale tu ga na praise and worship. Au raica ni ratou dui rokoroko toka mai nikua. Anyway, hallelujah. Noqu masu me na vakalougatataki keda na Turaga. Praise the Lord. Test. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Na sere ga keimami varau laga na yakavi nikua. Talei vei au niu vakila ni tiko na Kalou. Praise the Lord. Se mani vakacava na veidraki ni bula eda lako curuma, se mani vodo sara mada ga mai kina na ua, ia ni tiko na Gone Turaga o Jisu ki na nodaru bula, ena maravu ga mai na ilakolako. Hallelujah. If you're going through a tough time right now, if you're going through a season of life, iko fight-taka tiko, se iko sotava tiko na dredre, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, I want to let you know. Stay calm. Vakila tiko ni tiko na Kalou. Na yakavi mada ga nikua dodonu mo acknowledge-taka tiko na vu ni yalomu, vinaka vakalevu Turaga, vakila ni o ni tiko. E talei li ni tiko vata kei keda na yakavi nikua. Me na vakalougatataki keda vata na Turaga, me nona ga na lagilagi ena yakavi ni siga edaidai. Mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au, talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Kevaka au na tawase mai vua, au na sega ni na rawata e dua na ka. Ka ni sa i koya ga na vurevure ni bula taucoko, ka vakalougatataki. Talei vei au, talei vei au. Ni vakila, ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava, se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au, talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava, se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava, se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vakava, se mani vakava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. keda na sere oya ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Kerea meda na tucake mada ga ni bera ni da rogo ivunau. Jesus. Amen. Laga mada ga vei keda e dua na tale ni sere, da vakarautaka na yaloda. Gauna bibi sa tu e matada na da rogoca kina na vosa ni Kalou. Bibi vei keda meda vakarautaka tiko na yaloda me vosa tiko vei keda na Kalou. Sega wale ga na yaloda, na daligada tale ga vakayalo. Noqu masu me na dolavi na daligamuni vakayalo. Noqu masu edaidai me na lumuti na daligamuni vakayalo. Haleluya. Mo ni rogoca na vosa ni Turaga. Amen. E tiko vata kei keda na Kalou, vakataki koya. Veiqaravi tiko. Haleluya. Amen. Dua vata kina na sere oqo. Lava na yalomu vua na Kalou. You are my strength, strength like no other. Yes, Lord. Strength like no other. Yes, Jesus. Yes, Lord. Reaches to me. Can we sing it again? You are my strength. You are my strength. Oh, strength like no other. Oh, hallelujah. Strength like no other. Yes, Lord, yes, Lord. Reaches to me. You are my hope. You are my hope. You are my hope. Turaga. Emeni, emeni. Emeni. Dabe sobu tale ena yakavi ni siga nidai, vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu sara. Amen. Aleluya, ratou gole tiko yani na praise and worship. Vakarorogo meda rogo vunau vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au vakabauta ni oni sema tiko ga mai. Da yacova tiko mai qo e dua na gauna bibi eda na rogoca kina na vosa ni Kalou. Baleta ni oti qo, keimami na soli. Amen. Ia, au vinakata meu kaci vakarawa, au na vunautaka tiko na vunau ni soli ka ena lotu nikua. I will be preaching on giving today. But before we hear the sermon today, I want to make another announcement. Ena soqosoqo lewe ni lotu oqo, sa tiko na website ni lotu. We have a website for the church. Na yaca ni website oqo na New Hope Worldwide AOG.com. Amen. Ia, tiko kina na website ni lotu ka tiko kina na online giving. Ni o lako kina, tiko kina na online giving. Na kena tab i cake na give. Rawa ni o lako ga ya, kevaka o via teitei mai na soqosoqo lewe ni lotu oqo, feel free to do so. When you do it, the Lord, for sure, without doubt, the Lord will bless your giving. Amen. I don't doubt that whatsoever. Amen. Au vinakata meu kacivaka tiko ya, ni sa tiko tale ga na veiqaravi ya, sa tiko tale ga na provision ya. Amen. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, mai Viti, mai New Zealand, mai Australia, e tarai tale ga i ke na ilavo ni Viti, e tarai tale ga i ke na ilavo ni Australia. Hallelujah, hallelujah. Era na qai convert-taka ga mai o ira na dau convert ya. Amen. Amen. But ka ga e bibi na nomu teitei mai ena vuku ni veiqaravi oqo. Keimami sa tiko rawa oqo, sa levu sara vakayagataka tiko. Se so sa vakayagataka tiko. Every week somebody is using the online giving. So I want to thank the church members for that. Continue to do so. Everything is accounted for. Amen. We will never go wrong when we are committed to giving to the Lord. Au kerea meda na cuva ki sobu mada ga ena masu. Father, again, we are so blessed to be in your presence today. To come to church, to come and worship, to come and praise you, to come and adore you and express our love and adoration to you, and we believe that you are so pleased with us, so pleased with your people. We also pray for those that are connected to us through the live stream ministry, Father, through the preaching of your word today, they will hear, they will receive, they will find a portion from your word today. Also, those that are here in church today, Father, bless each person, anoint their spiritual ears to hear and receive your word today, oh God. We want to make this declaration that your word will go forth with power and anointing. Your word is alive, active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the hearts and the attitudes of the hearts. Today, Father God, you will examine us with your word, and you will reveal yourself, your truth through your word today. Help me as I share your word today, oh God. We will not forget to give you all the praises, to be yours and to be yours alone, Father God. In Jesus' precious, wonderful name, we pray. Amen. Na raica sara mada na noda lesoni. Let's look at our text today. Noda lesoni mai na ikarua ni Korinica, na kena wase e 9, mai na tikina e 6 kei na tikina e 15. Au na wilika taucoko yani na noda lesoni, e? Karua ni Korinica. Karua ni Korinica, ko ni sa rogoci au tiko mai, e? Am I loud and clear? Amen. Baleta au sega ni rogoci au tiko so na gauna. Karua ni Korinica na kena wase e 9, eda na vakalesoni mai na tikina e 6 kei na tikina e 15. Balavu vei keda na noda lesoni. Ia, eda na wilika taucoko yani. Na wilika tiko yani na kena vakadewa vakaviti tiko vei au, kevaka e tiko na nomu ivakadewa qori. Just follow through with me. Ia oqo, ni sa raica? Mo sa tekivu wiliwili yani se sega? Amen. Praise the Lord. Ia oqo, o koya sa kaburaka vakalailai, ena tamusuka tale ga vakalailai. Ia ko koya sa kaburaka vakalevu, ena tamusuka tale ga vakalevu. Me ra dau solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona. Me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau, sa vinakata na Kalou. A sa rawarawa vua na Kalou me vakalevutaka vei kemudou na ka ni loloma kece ga, me tu vei kemudou ena veisiga na iyau kece ga e yaga ena ka kece ga, ka mo dou uasivi cake kina ena cakacaka vinaka kece ga. Me vaka na ka sa volai, sa dui biubiuta ko koya, sa dau soli ka vei ira na dravudravua, sa tudei ka sega ni mudu na nona ivalavala dodonu. Ia ko koya sa dau solia na sila vua na dauveikaburaki kei na madrai me kakana, ena solia mada na sila vei kemudou me levu, ka vakalevutaka na vua ni nomudou ivalavala dodonu, mo dou vakavutuniyautaki ena ka kece ga, mo dou ia kina na iloloma kece ga sa vakayacori kina vei keitou na vakavinavinaka vua na Kalou. Ni sa ia na cakacaka oqo sa sega ni vakarauti wale ga, ni sa ia na cakacaka oqo sa sega ni vakarauti wale ga na nodra dravudravua era sa lotu, ia sa tubu cake vakalevu tale ga kina na vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Ni dou sa vakatovolei ena cakacaka oqo, era sa vakarokorokotaka na Kalou, ni dou sa tukuni kina na nomudou talairawarawa kei na itukutuku vinaka kei Karisito, ena vuku tale ga ni cakacaka loloma oqo ki vei ira. Excuse me. Vei ira tale ga na tamata kece ga, ia ko ira tale ga era sa masulaki kemudou, ka sa dau lomani kemudou ena vuku ni loloma levu ni Kalou sa tu vei kemudou. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona solisoli sa sega ni tukuni rawa. Wili rawa na noda lesoni, me na vakalougatataki keda kina na Kalou mai lomalagi. Au na vinakata me noda iulutaga ena rogo ivunau nikua, na idusidusi ni soli ka, the principles of giving. Ena sega ni rawa ni da na kauta tani na soli ka mai na qaravi Kalou. You cannot separate giving from serving God. They go hand in hand. It is part of serving God. It is part of your worship. But we need to know the principles of giving so that we know what we are doing and what God expects of us. So when we are enlightened with the principles of giving, we will do it by faith, we will do it with obedience, we will not hesitate to give to God. Amen. Kau vinakata kina me matai ni noda vakasama se na matai ni dina. One of the principle of giving that is established in our text today, it is so simple. Giving is sowing. Giving is sowing. Na soli e tautauvata kei na kabukaburaki. Se na soli e tautauvata kei na teitei. Ia na ka e vakadeitaka rawa tiko ko Paula vei ira mai Korinica ena noda lesoni ena yakavi ni siga nidai. When they give, it is equivalent to sowing. I know you have been giving. Au kila ni kemuni dau soli tiko ga. Au vinakata mo connect-taka na nomuni giving qori vata kei na teitei. Giving is sowing. Baleta na ka e vakayagataka na noda lesoni ena yakavi nikua, e volavola tiko kina ko Paula vei ira mai Korinica ena nodra sa kumuni soli tiko mai Korinica, me tauri na soli ya me vakau i Jerusalemi me ra vukei kina na tamata lotu mai Jerusalemi. Era sotava tiko na gauna dredre, E tu tale ga na isoqosoqo lotu mai Jerusalema e so na turaga, marama, lotu, era leqa tu, leqa ni cakacaka, leqa vakailavo, sotava tiko na veika dredre, ra lako curuma tiko. Sa qai veivakauqeti kina ko Paula vei ira mai Korinica me kumuni e dua na soli. Ena nona tukuna tiko ga o koya, e lai tukuni yalotaka mai Masitonia ki na isoqosoqo lewe ni lotu mai Masitonia me baleta na nona sa kumuni soli tiko mai Korinica. Ka volavola muria tiko ni qo ko Paula me vakadeitaka na ka sa mai tukuni yalotaka tiko mai Masitonia, era sa rogoca mai Masitonia na tamata vakabauta, na tamata sa dua na ka na nodra vakauqeti kei na nodra vakayavalati na yalo, era sa dua na ka na nodra soli ka. Na kena lai tukuni yalotaka tiko ga ko Paula na nodra sa maqusa tiko mai Jerusalemi ena nodra soli ka, ka volavola muria tiko yani koya me vakadeitaka me kakua ni qai sa talai iratou tale tiko ga ni na lako yani me ratou lai kauta mai na soli, me ratou lai kumuna mai na soli. Me gauna eratou lai laurai kina mai Korinica, me kakua ni kune madua o Paula vei ira mai Masitonia ka vaka kina vei ira ya, me vakadeitaka ni ka e tukuni yalotaka tiko ena vuku ni soli ka mai Korinica e ka dina. Ka dusimaka tiko kina na idusidusi ni soli ka vei ira mai Korinica. E matai ni vakasama tiko vei keda na iulutaga oqo, that giving is equal to sowing. Tauri na vakasama oqo ena tikina e 6 ni noda lesoni. Let me read it to you. Verse 6 of our text today. Ni nanuma sara toka oqo. Oqo vei ira mai Korinica, vaka sa lai wiliki tu na ivola. Sa ratou Korinica sa lai wiliki tu na ivola oqo. Au vakabauta ni osodrigi tu na valenilotu mai Korinica. Hallelujah. Eratou tu kina o ira na kena italatala. Amen. Sa lai wiliki tu oqo na ivola vei ira mai Korinica. Kuri ni vola oqo. Sa qai tukuna o koya, ni nanuma sara tale oqo. O koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka vakalailai. Ia o koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka vakalevu. New Living Translation e vaka toka, remember this. This is to the Corinthian believers. Remember this. A farmer who plants only a few seeds will get a small crop. But the one who plants generously will get a generous crop or abundant crop. Amen. Na soli ka mai Korinica e tautauvata sara ga kei na dua na tamata e teitei ena cava ga e tea. Ka vakadeitaka tiko kina kevaka era na teitei ga vakalailai, era na tamusuka ga vakalailai. Vei iko vata kei au, e yaga me daru kila na cava na teitei vakalailai. For you and me, we need to know and understand what is giving or sowing sparingly. You need to understand that. Se vakacava? I need to understand that. And you need to know what is generous giving. Because I believe, I firmly believe that you want to be in that category. Because there's so much blessing that comes with generous giving or generous sowing.